na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Ibasa, di surat ni Rosal, kablawan tayo ti Santelia family, ijay kabugaw ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Honolulu, Hawaii. Mr. Rexy Buyat, welcome home gayam kani Comadre Fredalyn Buyat Kelnat from Honolulu. Nakabakasyon ita ako dito Siyudad Tiluwag, particular di barangay 37 Kalayab, Lawag City. Good afternoon pa kay Mr. Onofre Durupan, manipod ang BJY na Hawaii, nga nakabakasyon met tatapo dito probinsya tayo ng Ilocos Norte. To Princess May Santilla, dita Kabugaw, Ilocos Sur. At yung ano din na po, ti tuloy, ti panangibasa, dito surat nga na kay palaunan, kinapalabas, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Rosal. Kalugaran ken kastameten na opisyal ti ili Manong Robert. Pakaramanan nen tiya amo da nanang ni Manang Glory ken ni Manong Poli. Nga nang ipaay ti tulong para ti panakay mansayag ti bangkay ti amami. Saan niya nagpaot wenno? Saan niya nagbayag? Teko na tayo nga Ilocano nga inabot na laeng iti sumyam. Sa naitabunin ti bangkay ti pimusay nga ni Tatang Manong Robert. Gaditan niya na sangpita kini agawidam. Amay sa na malamig si mga. Lugay kasta ti ina, tingin ko ang usap ko. Kasta saan mo mamaan ginawan? Tiliday, isisina ti amami kanakuan. Habit man Robert gapukin. Gaputa,
Ken mabalin pa'y kinungkunak iti pagmumit ko. Nga nagbalin nga panagsin kadakwan. Hindi pa na kayo baklay na iti kasapulan na. Ito nga siya. Awan ti may tulong ko tawan met may lipan. Awan mo met iti pagtagakwa. Manong nagtulit ni di aldaw ininot nga naililiwag ko. Ti kaawanan ni di ama. Manong agingga nga nagbaliw ti desisyon ni nanang ken ti dua kakabsat ko. Sa anak kano na sumrek iti trabaho ta siya kung ti agtagibalay. Ipitpiting ko nga numen ken mabalin ket tulungan da kuma para iti panag-enroll ko iti kolehiyo. Ngem talaga nga natangken ti desisyon da kang runaan na iti inak. Nga saanen nga maituloy pa, pero saan ako nagtuloy pa iti panagana. Agis ti marap kanulayan nga iti balay. Ket isudan ti makamu iti so amin nga agserbi. Kabaliktad data kaditi rumrumwar nga damag. Rumrumwar nga damag nga adda iti pilpilawen ti kabagyan ni nanang nga aking kukwa iti groceria kadakwada iti kabsat ko nga babae. Ti inakit manmano kanu nga sumrek manmano nga mapan gaputa adda ti kakuykuyugnan nga sa bali a lalaki manong Ruben. Nupay mabain na kiti aglawlaw kaditi nga rumrumwar nga nagduduma nga panangipapan wenno pakasaritaan ti ina. Linip-lipak deta ken sa anak laingan niya nagtimtimik nga adda diti manggito. Dayta iditi amok nga rason niya saan da kami nagtuloy nga sumrek iti trabaho. Anong aging kakabsat nga nagtulid ti panawin. Iti maysa nga aldaw adda ti nagbalin nga offer when ujaya kanyak ti maysa kadagiti karubali. Among kadi nga ada kanong umay nga ahensya ti gobyerno iti barangay dito yun. Ket mangsanay da kadagiti kayat na iti at sursuro at dait. Basta ka din. Kayat mo, mabantal to. Amom, kayat ko unay iti makasursuro nga at dait. Naminad na ti standby nga makina nga para dait iti balay ni. Kukwa ka nupay dedi ako pala paket. Ako metin ti mga susar. Kung ni tatang ko nga ano nga kayat ko tep susuro patarimaan mo no paservisan na DJ tapno adan tusar napyakin ka ata adan tigas ka nga guluray nga makina paratit ka siya karot o rin makasusuro ako awang menti usar sa nadaka sa nga sursuro ka mabalin mo menti umayji balay tapno makipag-usar ka iti makinami nga pagdain ana mapagtan to Rosal sige pagunyan na tungan no, mapanta. Ken ipakamu kanyak sakbay ti na ito din daw tapno maisap-sapak kang steamer dito balay. Anya kadi ayat ti oras alas 9 kano ang inggan alas 12 ti tingkat ti aldaw. Ken alas 2 ang inggan alas 5 ti malem ti panagsanay. Sige, may sagahanap na siguro amin mo kuha nga. Banag iti balay ken may steamer ko ti ulit ti balay. Makaisaganak tumitin ti pangrabimi sakbay nga sumangpit na nanang ken sa po ang trabaho, lukas magarigan. Pwede mali. O sige, pagunyan kan ito nga nun ha. Di nang ikalkalang mo Kaya kung nga nakadwak na mapandili barangay nun, tapno, agsursuro para hindi man nagdait. Lukas na nga agdamag ang kinikabsat ko nga ni Manang Glory. Bukawin no, baribar na balikas. Timay ko na. Kaya di among kita. Masa din no ti papapanan na, saan kami may nagtutuyo. Ang peso nga may sa pagtrabahoan may ngayon. Tsak bibibiyangan no, sa din no ti papapanan na. Kaya no resyak, saan kami ito bibibiyangan. Basta yung Manang. Sorry Manang. Pwede, ito na minsan saan ka man nga damag kabuta. Ado ti paka sikurak.
Masikuranak lang aro din iti sasaadik. Masikuranak pa iti kadakkel ti gasto sa agserbi kada tayo ni balay. Siya ka din ipanagsinta na tayo mga gaputa. Awan ti pagtrabaho. Siya ka din ang sistema rin ti ati so amin na pakailaman ng naging arwatin. Siya ti manglabang. Aring na alila ako pineti o balay. Awan tin bagbaga kakasta. Sikalaing ti magibagbaga. No pampanunutem, dakkel na talaga ti gasto sinunik ti balay. Aglalo, ni Nanang, saan nito na yun nga, matatao dito eh. Himit manong puli, at damit din nga, giyan iti balay ti kaayanayat na. Tsaka muna ko, yan ti plano na deti nga tao. So nga, aginiinot ka, Rosal ha, aginiinot ka rin ti balay. Arang din ti amin na panagintinot. No, anya ti sobra tayo nga pa, mamigat, isulti, iduling ko tapos mga tao mo. Kinuan kaya mo, Rosal. Sa dito ti pagpapana. Ano ti bag nga at atel-telan sa karkargana. Simuro na kiti karupa tayo mana. Ni Lucy, kami ang sansanay para hindi managlain. Ada nga ti inijaya ti gobyerno nga. Libre nga pa nagsusuro ni managlain. May suro pa. Total kin maka-estimaran kin din ko lang basta ka mapagkami. Nasayat mo ita, tanong, mamaster mo di panagdain, kin mabali na pagsusuruin, mabali na pagsakulang. Makasakul kami, ti agserbi para ka, saan ka kiti nga, mangnamnamalantang ka na kami, aglalo kanyak. Nasasakit di kiti balikas ti kabsat ko, Manong Ruben. Nupay adda kinapudno na rumbing kadi nga kastalaingen. Tipan na kaiparupa na kanyak, nga siya ket mangnamnaman at tan kadakwada. Saan kadi nga isuda tinang pili kabsat ko, nga agnaedak laing iti baalay tapno siya ti agistimar. Kinagpaysuna arig nakatulong ak kadakwada. Siya ti aglaba. Maisagana amin ti pambigat balunda sakbay nga rumwarda iti balay. Nang nangruna kini manang glory, ngamin ket saan met unay idin nga agaw awid ni Nanang manong ko. Komersyal. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa sidegi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 000232 Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong kada kayo babaen ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kastamet ten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor,
JMR Building, Subarog, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagtultuloy ti panaglabas ti aldao, nalpas ti nagbakabulan niya panagsanay mi nga nagdait, Manong Robert. Napalalo nga lagsak mi ti gayem ko nga ni Lucy. Aglalo nga tan ken ni Lucy, gaputa iso ti napadayawan, nga kalaingan kada kami amin niya, nagsanay. Imay di opisyalis ti ili, pakiramanan ti probinsya, di pa nagturpos mi. Ado kami basit, gaputa nagtitipon, Manong Robert, ti 5 a barangay. Edi mismo a barangay mi nga nagsanayan mi. Dito'y nga naangay, tinindakla na programa para di pa nagturpos mi. May paayan ti pamadayaw, ti gayem ko nga ni Lucy. Kaya kastamit din, at dapay gungunana, nga maysa nga di electric wenno, di kuryente, nga pagdaita. Data ti maysa kaditi na ited keng kuana nga pamadayaw kas kalalaingan itiday di nga panagsanay, Manong Robert. Umapapalak unay nga mawat ti mabalingko kaputa. Saan met niya kas ti kalaing ni Lucy, ti kalaing ko. Dupay sa anak met siguro nga paudi kaputa. Na ilipas ko met amin nga assignments mo pinaramid ti nagisuro ka na kami, Manong Robert. Graduation mi, di ba nagsanay, nga nagdait, kabsan ko. May ni Lucy, iti balay. Among, Rosal, plano datatang kininanang ti mga rami di basit nga pagdaitan. Total, duwan ti makina. Mausal, tinaawat ko nga di kuryente nga pagdaitan, ket ti mano-mano nga pagdaitan. Wanggayan, napatarimaan ni tatang tinasawa pagdaitan. Pinatarimaan na talaga ito ay absur-sur-sur. Nasagang na kanuida dito sa sentro tili, ket imbaga na nga dapat trabaho na iso nga imay na tinarimaan. Mayatin. Kasta aya. Oo, no kayat mo, umay ka, ijay balay no dati daitin. Ta, agsango ta, kasla agsansanay talagta. Mabalingmet anyang aron ti daitin ta. Una ni nanang nga gumatang kanoy ti tela. Di kita nalalakalaing nga tela na pagsursuruan ta. Daitin ta nga kurtina. Agdamag ni tatang kadiri karpintero ti size di tawa. Taiso iti pangisakaranta. Barbari nga dari ti gumatang no mailapo ni nana. Mayat wen, ketuan na tinganan siya. Wen mo saan? Matangdanan ka kas umayag dait. Matangdanan ka. Kahit ko dita Lucy, agyaman ako na ya. Agyaman ako, siyak ti alae makadwa miti, patok din di tinaganakin ka nga pagdaitan. Asin no kumapay, sikat ti kinadgaw na naman nagsanay. Ket sikat ti kasla, buwen-buwenas ko kaputa, nagulod ko ti kangatwa na pamadayaw, iti pa nagturbos na yun. Ngarod, kumapapala ko na iking kanusi. Sige ganyan, agyaman na ka, ibagam tulaing mo kaano nga mangrugita. Ano, mangrugitan, umayak mo ko nagtrabaho, di ba na iyo? Kas agdait ka rin ko na makurtina. Kasawanan niyo tulit yung ibasa, dito surat ni pagayam tayong Rosal, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay nga agyaman tayo, kini Honorable Sangguniang Bayan Member, Joey Suriano, iti Banggi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang, and Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Ni Lani Corpus, manibuti Xiamen, China.
ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-na nyo ti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121 sa Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan met iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technician, staff nurnusenda, ti aircon ti Anyaman Alugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinamat matunan ni Engineer Neil Jose, kan masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo upay iti TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging ganat malpastik kahit yung panakdirin na pasdek. Agserbi ka na kayo si pupudno. Ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, panangidaulo, ti agtagikwa, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, nga kaming ti konseho ti Ili, ti Marcos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan iti gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na ba iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Pagayam ko no kasano ti kaimnas, kapintas ti jaya ti gayim ko nga ni Lucy, kastamet ti kaalas, tinagbalin niya damag kariti ka pamilya. Ninanang ko nga simuro ten iti sabali nga lalaki, kalpasan ti pupusay ti amami. Ti kabsat ko nga ni Manang Glory, pakairamanan ni Manong Puli, inikat kano idan ti kabagyan ti inak, iti mismo nga trabaho da iti groceryana. Ngamin manong nadukalan na kano, ti kaadda ti relasyon
dama ng glory, kenti mismo nga asawa na. Dito'y kabsat nga, nagdanag, nagpanunutak. Sa lupay, titipang nakapagpagpagpagpagpag. Ni Manong Pulis, ang metin niya agaw awi. Ang nanay din iti mismo pagtaingan di, kaya na yan na. Ganit na ikatmetin iti trabaho. Ni Manang Luli, saan niya amon sa dito di ayan na. Kapuit ko na ang kanda ti Krisyon na iti amo, asawa ti amo na. Diyos ko, kasalupay ito ti pinagpili. Dito ay diti pagdanaga. Gapoy ti deto'y jak na puputan ti bagik nga napan, iti mismo nga pagtaingan. Ti pagayam ko nga ni Lucy. Lucy, kinunaki di adda kiti ruangan ti inaladan da, manong ako. Imbasidigmit ngayon sigida kanyak ni Lucy nga rimwar manigo di ruangan ti balay da. O Rosal, kita man may gayin nga, nakabasyar ka. O, pakita mi jilikod. May katay pakita-tin ka. Eta ho, ar-aramiden dati pagdaitan. May kapkapetin ti galbana, na simentumit ti gitigidin na. Uri no awan pa iti palinis, no palitan na nga kunada. Pabalintan ti arugyan. Total, adamit ti elektrisidad na. Na-i-connectar iti mismo mabalay ni. Basta ay ha. Iso nga ruti mayak. Lucy, mabaina ko na yun kanina ti karuma ka rin mapaspasama iti pilyami. Ni nanang ko, ni manang ko glory. Uwen nga rod. Namok med deta. Iso na unay ti pagdandanagak. Sa nino pa ita ti pangalak ti pagbiyak ko ket. Awan damit ti namang iti. Ti ngamin nagtutulagan mi ini makatulpusak ket sanda kong pinagtuloy ti kolehiyo. Masakong kanong siya klaingin kag ti balay. Ngem amo kidin nga, adan ti parang bagbabalaw ti kabagyan ni nanang kanakuada. Iso nga, sanda ko na pinagtuloy na pinagtrabaho iti pagtrabaho ada. Saan ka matanagang ganyan? Mangrugita ngayon sigida. Amon ka din nga, adun digiti nagurupter iti daitin tayo nga kurtina. Ninanang ti makamon ita, adun digiti katingin na. Ken, nakagatang metin iti adun nga tela, na dumadumang klase ti. Tela ken disenyo. Isudan to ti pangkubyanta nga daitin. Sampay ta mapatangan ta. Ken, awan ti reklamo digiti agurupter ken ninana. Aramidik ti amin ang kapalinak. Amin nga, nasursuro ka iti pakat ko tapos. Makontento digiti agbalin nga. Customers ti. Panakdirin nyo nga pagdaitan ti. O sige, di ka madanagan. O, ano ti problema? Ada ka di pa'y lutbel mapagas? Ada ka di pa'y sidain? At damit ket di pa'y angin ka di masusungan nga aldamit ang mga tawanin. Aguri ka. Adun ti ginatang ni nanay sardinas ken noodles iti kalman. Aguri ka ta, mga laak ka, balulit. Napya na nga, iso ti sarsar mo ka di adda nga, maluto nga, kanem iti balayo. Di ka kadi mabuteng sa tiyan. Ag may sakan nga kasama. Numabuteng ka, umay ka lang ta dito. Umay ka lang ta dito. Numaaramid lakit din ti rikep dito naaramid na pagdahitan. Mabali na pagtulugan eh. Mabalin ta ti matulog kita. Iturturin ka niya, may sagay eh. Pindo talaga nga mabuti kag pang-asin. Pasangbayin lang ta umayak mo ko makiturog dito ya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Ni Cousin Edison de la Cruz dito barangay 18 San Pedro, Bingao, San Nicolas, Ilocos Norte. Happy watching, fresh from Canada ni Mr. Edison de la Cruz. Nasaya at unay tintinagasat kanyak ti Dios iti dedi nga gundaway nga kaproblema manurure. Sumagmamanulay nga daw kalpasan ti papan ko iti balay da pagayam ko nga lusi. Narugyanen ti nasao nga pagdaitan wenno tailoring shop nga pinatakder digiti nagadnak kenkwana para kenkwana kapsat ko. Siyak ti kaunaan nga empleyado kapuno siyak nga rod ti imo na amin nga nagbali nagayem wenno kinadwana para iti panagsanay. Nagyaman met ti ina kinamana gabutada ka mang tultulong kini Lucy iti daydi agundaway. Ngay madadda nga nagyaman ak gabuta dakkel unay nga tulong para kanyak ti it-itid da nga sweldok nga inaldaw. Nupay kadigidi nga aldaw manong Robert among kadi 25 pesos laeng ti sweldo. Iti agmalmalem nga panagdait ko iti pagtaengan da Lucy pagayan ko. Magustuhan ka dimit laeng, manusang ka dimit laeng di trabaho. Tal, deti tinadal yung kinigayem mo nga ni Lucy. Kung nati inana kanya, magustuhan ko na amti. Apitin din niya saan. Awan ka sa balin niya pagkamangat kung saan nila kayo gabuta. Kastoy menten tinapaspasamak ka din ng pamilya. Tikapsat ko nga ni Manang Glory, saan ko nga mo sa ginong tinatnakanan na. Agin dinamag na agdinagsin ka na. Tikabsat ko nga ni Manong Kuli at akanuan sa baling at trabaho niya. Kasi nariribok ni panagtipon doy ti asawa na nga mairamramang kanupay ket ti anak na. Malagladimitan ang ulit ti nagpanagan ti pamilya. Ang runaan na kininana nga saan mingamon sa dito ti nangitipanan ti lalaki nga sinumurutan na. Agan-anos ka. Agan-anos ka na ba nga dagas-kasak tayo itineto nga indugita yun. No, umintas ti indrugita yung nga trabaho tayo ng minto ti sweldo
Hindi mo pakadanagan ti pangaldaw ken pangmalim mo. Ulakit ti umay ka nga magtrabaho, mangaldaw kan dito yan. Ken yung mangmalim ka, di mangmalim ka metin dito. Pamigat ka lang tani, di balayo ta. Maladaw met ti alasukso nga panamigat. At lalo ang trabaho ka met sigo din sumangkot ka. Agyaman na kanti. Agyaman na kung ka na kayo. Agyaman na ta. Di aldaw nga may panangawis ka din ni Lucy ket isuti. Isugayam ti. Sinyalin nga madaan na kini panggidan. Agyaman na kung ka na kayo. Kinunak manong Robert. Maasyan unay di tinaganak ken ni Lucy kanya. Edi daydi nga kadigidi agong daway. Adu digiti mangumumsi kadigiti kakabsat ko. Ngem ammuk nga sa anak nga karaman, gaputa ammo ti Dios. Awan ti araramide kadakes, when may kontray ti pada ka tao, kabsat ko. Nasdaawak manong ta, agda ni manong puli, ken kadwana tinakurang paylay nga makatawin, nga anak na. Manong, naimbag man ta sinarong karat ta, mailiw ako na yung ka. O baik man ti ka anak kang manong, sipod pat na kay anak na, talay nga makita. Kinunak ket inubak ti ubing, manong Robert. Putod ko itinagbalin nga, live-in partner ko. Pinagda kayo. Nagpanaw kami. Pinagpanaw na kami, ti. Tikatugangat ka buta. Awam met ti trabaho. Sa anak met na makastriking sa baling nga trabaho. Ada nakastrikak nga marigatan at pang-aasim. Pang-aasim mo siya. Saranahin na kami, ti ka anak kami. Pagkit din niya saan manong, kapsat ka. May sa adabasit mapaspastret ni ket ni Lucy ti trabaho mi ngagdait. Laing akit saan ko nga mairapin ti anak mo gaputa agmalmalemak sa dyan. Saan na bali? Siyak lang tan ti pangaywan ni ti anak ko. Kaya nadadyam ko nga maiwanam, tulungan ako ma. Saan ko nga mo ti araramin ti palagay ko ni ti ubing. Aglalo awang pwede makatawin ni Polly Jr. Sige nga no, sige. Umulit, sumrekte nga ro din ni Manay. Sumrekte yun. Ti kwarto iti da, tatangkin ni nanang yung pagyanan niyo a kwarto. Taday ni silid ni ken ni Manang Glory, isulat ni dati nga ayang ko. Sika idikit, maturog kami tanda ti uri sa dinong apasit ti balay. At damit pagsukat kami di kusina. Isulatan ti pagyanan ni Manong. Sige, agyaman kami ro sa ading ko. Kinuna ni Manong Puli nga kasla nakaamamo a karnero kadigidi agundaway Manong Robert. Simrek kami nga rod ket obaeng ni Puli Jr. Manong ta mangisagana akiti pangmalem tayo. Nanganak met ket ni ti Andalusia ang agsasango tayo nga mangan. Maragsakan ako ni Manong Puli gabuta nagawid kayo ken kadwang pay ti kaanak ako. Nagipagnaedin ni Manong Puli, ken ti anak na iti balay ni. Saan kumitida nga mabali na pawilan? Ngamin, ken agkakapsat kami, ken kukwami amin ti balay nga naibati, digiti. Bueno naibati ti amami, gaputa iso ti akin pundar. Ken kastamit din ti nami nga sa ditno di mi amundo sa ditno ti ayan na. Pagpian naman nung ti luti nga nagtakdiran ti basita balay, ket salda dananang kenday di tatang mi kabsat ko. Isu nga natalgid kami nga agnaed iti sa umalugaan. Nagtultuloy ti aldaw kabsat ko.
Nagpimpintas met tigasat gaputa sumaysaya at tinegosyo dalusi nga pakitrab-trabahwa. Nga daytoyin ti pangalalaa kiti agserbi kada kami atallo. Ni Manong Poli, ti anak na nga Poli Jr. ken siya. Dito'y laeng nga medyo magastaranak gaputa nangina ti gatas ti ubing kabsat ka. Manong Robert, nakaturog din ti anak ni Manong Poli. Idi, agpakada kanyak ti kabsat ko. Sa dino ti papanamanong ket rabiin. Mapanak mamet maki danggay ka digiti gagayem ko, digiti dati nga kinaubingak kaputa, dimagas da iti malem ket umay kanto iti tiyanggi Lola si Makunada. Sige manong, ngem saan ka kumanga agbarbarte ka amum masapak nga ga rumarin tunubigan ang mga bigan tupay makariin kita wan timang kita iti anak mo saan tumikit di nga rigaten nga siya akong timang kaidlaking kuana ngaming ket awam iti sabsabali ka na kami ket nadamit ken di rabi nga siya ti kaidlana baragdag sa kanak pagit dino agabay kami nga maturog iti anak mo agyaman ak ading Rosala. Sige, alaim tulad tan ni Poli Jr. iti kwarto. Sumrekak tulad tamit din no, sumangpetak dito'y balay. Naragsak mano nga nagpakada, gaputa, makadin na nakanumanen, dagiti nabayagin nga kaililiw na, nga gagayem ken kinaubingan na iti lugar ni. Naglabas ti Aldao, Manong Robert. Nadanon ti panagmaysan ti kaanakak ani Poli Jr. Nupay basit ti masapsapula kinpilit ko nga dati sang kabasit niya pagsasangwan. Ket tinagbali na kang runaan niya sa nga ilimi, dalusi ken digiti naganak ken kuana, pakaramanan ti sumagmamano karuba. Nupay basit laing nga pansit ken tay kunatayo nga tambo-tambo aramid, pakaramanan sang kabasit nga soft drinks. Nagbalin kami anaragsak. Dito'y nga may met digiti gagayem ni Manong Poli ket nagsasango da nga naggiinom iti arak. Adamit digiti nagiregalo iti arak para iti kasangay ni Poli Jr. Manong ko. Kasla agar-ari kanyak tiragsak. Ngem malaglagip ko digiti duwapay nga napapateg iti biyag ko. Ti inak ket ti kabsat ko nga ni Manang Glory. Wen Manong, isuda iditi konsentrasyon ti imahinasyon wenno panunot ko. No adada ko mas naragragsak kami manen. Mas naragragsak ko kumanga mang celebrary ti kasangay ti kanaka. Aglalo din ni tata. Amok nga kaililiw na met nga madaan iti apo ko. Laeng awan ti ina ti kanaka. Lobay kasta Diyos ko. Ikarigata. Lobay saan niya nagtaod kanya. Ikarigatak nga anlungen ti. Kabalinak nga mga anlung iti. Panagsirbik na kasin iti ka. Sakay ko matabendisyon ng Diyos ko. Bagamanong nga dakkel metatulong ti kadda ti anak ni Manong Poli ken ni Suna iti balay mi. Nga minsan ko na pampanunutin ti agdalos iti balay. Nagbalin met manakim ni Manong Poli.
No sumangpeta kiti malem nakaisaganan ti pangmalem no saan nakamangan iti Ayandalusi. No rumwara kiti bigat na isaganan na metten ti pamiga. Lupay kasta, nagbalinen niya kaslasyak ti agtagibi iti anak ni Manong Poli. Tunggal rabiin nga isuna ti kaeddak. Wenno, isunan ti kaabay ko iti katre. At dapay ket din digiti rabii nga no aglukag ket. Iriing na kanyak nga masapul na ti gatas. Naragragsakan na kiti day nga sitwasyon, Manong Robert. Naragragsakan na gapu iti kinaasideg ni Poli Jr. Kanyak. Ken ditoy nga kaskarik. Ano nga kaging gana ti kabalinak. Ti agbalin nga ina. Ken kuana. Di nga sitwasyon, Manong Robert. Aging gana nga dimteng ti maysa nga damag. Nga ni Manang Glory ket nagpasngahen. Ada kano iti kabangibang nga ili ken sadya iti naglimengan na. Sigun ka digiti makaidandanon ti damag susustentuang kanumet ti asawa ti kabagyan ni nana nga nakaputot keng kuana. Lupay kasta nagbalinlat nga nakababain para kanya ti sitwasyon ti kabsat ko. Kaya't ko idi nga mapankitain ng binagbagaan dak digiti naganak ken ni Lucy nga saan kung araramiden amangan ta adadda nga agbalin nga komplikado ti sitwasyon. Urayek kano nga ti kabsat ko nga ni Manang Glory ti agparang kanyak nga kaste naramid met ni Manong Poli. Kiti pambagbaga, digiti naganak, iti gayem, naganak, iti kayem ko nga ni Lucy. Ngamin kalpasan nga, isuda ti kang runa na nakatulong kanya. Pinagbalin ko idan nga kas may kadwa a naganak. In paanak ko ti bagik kadakwada. Ngano ana digiti pambagbaga wenno pamilinda ket tungpalek, Manong Robert. Nagtultuloy nga rut ti kasta aging nga adda iti sabali man na problema nga dimteng. Ngamin natuntun kano ti kabagyan ni nanang nga asawa ti nakaputot ken ni Manang Glory ti ayanda. Ket ditoy nga rinaot naman nida. Ket saan damanen nga ammo no sa dinno ti ayan dagiti dua aglalo ti kabsat ko ani Manang Glory, Manong Robert. Naasasya na kiti kabsat ko inay ko unay. Ngamin kabsat karidi aldaw nga isuda ti addaan iti pagtrabahuan. Siyak ti nagbalbalin nga kasla padagsin kadakwada, napalalo di pa nagsarita da. Ngamitakit isudan ti nakakakaasi gapido agdamang sitwasyon da. Aglalo iti kabsat ko nga ni Manang Glory. Ken uray metten ni Manong Poli, pagayam ko. Kapagayam Santiago may lipas, pailayang ibasa dito surat ni pagayam tayo Rosal. Anya piti agbalin nga gasat ni Rosal. Itatadaanin iti may baga nga natalgid ang pagsapulan. Padaanan nyo yung tunubigat, tituloy tayo tumanin niya ibasa, dito surat niya na kay palaunan, tinapalabas ni Piyag Kinayat, ni Pagayam tayo, Rosal. Dito nga rin ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinadalinaay nga malem, ti Martes tayo amin na sapada Papagayam, agyaman kamti kay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak.
Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.